Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, cov niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Hnub no nej rov qab los ntsib kuv dab neeg suab nkauj Hmoob Channel no ces kuv yuav rov qab los mus tham txog zaj keeb kwm nkaj neeb sawv tuaj Fab Kis ntu xya tom ntej no. Ib tsoom niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog leej twg tau pom kuv zaj keeb kwm ntawm no lawm, thov sawv daws pab nias lub tswb rau thiab kom kuv tawm zaj tshiab, ces kom nej ib tsoom niam cov txiv sawv daws los puas siv yog hais tias kuv tham qhov keeb kwm txuas mus ntxiv no xwb, ces nej sawv daws thiaj tau pom tau mloog. Thaum peb mus tua Fab Kis ib zaug li ntawd nyob rau sab tim qaum zos Npab Pias tag los txog, ces los txog ces hnub ntawd yog ib hnub uas toj roob ua pes qhib tshiab tag nrho. Ntuj nyuam qhuav los nag ib nyuag vuag dhau xwb ces tej toj roob pes huv huv, yog lub niag caij peb plaub hlis ntuj Hmoob. Ub, peb thiaj los mus pwj ib lub koom pab xoom, lossis peb Hmoob tias yog koom txoos, thiaj hu tag nrho 30 leej tub rog uas thaj thaws thiab kuv wb tau teeb tsa, ces thiaj muab tis lub npe hu ua Koom Coos. Ces tus thawj tub rog nyob rau ib cheeb tsam no yog kuv. Ces yog zoo li no ces kuv yog tus thawj ntawm lawv sawv daws, ces thiaj teeb tsa txhua txhua tus los mus ua hauj lwm raws li txoj kev xav. Zaum no pom hais tias peb tua tau Fab Kis lawm tiag, thiab thoj thaws tau qhia hais tias cov neeg tsis ncaj ncees, ua nom ua tswv siab phem lim hiam li tus Fab Kis thiab tus Nyab Laj no. Hais rau nej cov hluas sawv daws hais tias kom nej paub hais tias phom nrov ces nws sib tw khiav xwb. Nws tus nom ntawd mas kev taug kev mas kev muab nws ncaws li. Fab Kis, Fab Kis phem phem, mus qeeb zog xwb los ntaus li. Txog thaum peb tua kiag xwb, cov lub noob yeej tsis tua ib phom li. Mas thoj thaws tau los qhia rau peb sawv daws hais tias ua no na, peb tua no mas peb tua tus Fab Kis, raws tus yeeb ncuab tawm xwb, thiab tus twg yog thawj neeg es ntxim yuav yuam tau cov kom tua peb ces peb tua tus ntawd xwb. Ho cov nyuag es kwv phom tej nrab Amelikas thaub hnyav hnyav no, cov nyuag qhev ev nyiaj li nej pom no ces cov nyuag no ces cov nyuag lawv mus khu hiv xwb, ev nyiaj ntau mus no lawv yeej tsis them nqi dag nqi zog rau. Ua nkaus ib yam li ua rau peb xwb es peb pom peb lub neej yav tag los thaum xyoo 1930 los txog xyoo 1953 na, 13 lub xyoo no, cov neeg uas tuaj nrog peb ua tub rog ntawm no nej sawv daws nej yuav xav txog. Yog leej twg tsis them se rau nws ces nws muab cuab npa mus khiab loo rau xwb. Noj roj ntxais ntshav, yog koj tsis xa ces tes rau txiv neej npab, tsis xa ces qab to xeem ces muaj txim xwb. Ib qho tuag hnub no lawm zoo tshaj cia tuag tag kis. Kuv qhia rau nej, peb neeg Nyab Laj tseem raug tsim txom tshaj nej no. Yog li thiaj muaj khab npuas phav khom mus nib i ru ci, ces yog zoo li no ces thiaj li tau sawv tua Fab Kis. Peb thiaj tuaj teeb tsa nej sawv daws kom peb sawv daws ua kwv tij, ai no Laos Viaj Nam, mas peb yuav tau tua tus Fab Kis. Nim no muaj ib tug thawj coj mus txog teb chaws Nyab Laj los xws li Doos Civ Nkaj Neeb. Nim no peb twb tsa tau Txooj Neeb los ua tus laus ntawm Doos Civ Nkaj Neeb lawm. Peb twb tsa tau Soob Ntxawm los mus ua laus lawm. Peb tsa tau coob tus, peb muaj Tas Npus Ntxoov Thoj nyob Npaj Xas, peb muaj Phoj Nkas Xwm nyob rau sab Laub Mob, peb tseem muaj Nyas Phaub Xeem thiab. Coob tus tshaj ntawd sawv ua cov ceg kos rau peb, es tho txoj hau kev rau peb yuav ua tsov ua rog. Mas peb yuav qhib tawm tsam tsis ntev no tuaj mus rau xyoo 1954, ces peb yuav ua tsov ua rog loj heev. Tus thoj thaws mas nws yeej hais tias muaj yeej xwb. Txawm yog peb tsis muaj riam phom los nej yuav tsum paub tias peb mus tua peb mas txeeb li zaum no xwb. Nim no peb twb txeeb tau muaj 20 tawm rab phom lawm. Lwm zaus peb rov mus tua rau peb rov txeeb dua, ces peb muab nws cov riam phom rov tua nws xwb. Peb tsis tas txhawj ua li, vim peb muab peb txoj kev txom nyem los tiv, vim peb muab peb txoj kev raug tsim txom los tiv xwb. Txhua tus mas tsis tshua ntxhais tuag. Ntxov tuag hnub no, ces yus rov mus thawj thiab dua, yus twb tau zoo lawm. Ntxov tuag tag kis ces yus twb mus thawj thiab dua twb tau zoo lawm. Tiam sis yog tias yus yeej tsis tuag, tiam sis yus yeej raug ua qhev, raug tsub meej tsim txom, yuam noj yuam haus li niaj hnub no xwb ces yus tsis tuag los yeej tsis zoo ua neej li. Luag muab rab es los khuam rau yus xwb qwb, luag laij liaj yus pob tw, cog nplej rau yus nraub qaum no, mas tej nom tej tswv phem na, phem li no. Fab Kis tuaj tsa tej tes taw no, cov yeeb ncuab peb tseem yuav ua mus tom ntej no, raws li cov pej xeem hais, ib, cov nyob rau hauv kev tsib nruj, ib tug yog Tau Xeem Vaj Tsawb nyob sab Phwv Huam. Tus no mas peb yuav tau ceev faj, yog Fab Kis ib tug tes taw. Tus ob mas Nais Koom Txiaj Xab yog Fab Kis ib tug tes taw. Nej cov Hmoob na, tus peb mas yog Phaj Nyas Tub Npis Lis Foom, tus plaub mas yog Phaj Nyas Tub Liab, tus tsib mas Coob Kheem Xaiv Kham. Cov no mas yog cov Fab Kis teeb los thaum Fab Kis rov qab los rau zaum ob na. Mas cov no mas yog cov tswv nroog nyob rau hauv lub teb chaws Xeev Khuam no. Tiam sis Phaj Nyas Npis thiab Phaj Nyas Liab nkawd mas nkawd yog sawv cev tas nej cov Hmoob nyob tsib lub xeev qaum teb, es lawv muab hu ua Mws Meo no na. Thaum Fab Kis pom tias Nyij Pooj tuaj, nej cov Hmoob yog cov muab cov Fab Kis no zais cia. Tab sis zais cov Fab Kis no cia los cov Fab Kis no tsis tseg txoj kev noj roj ntxhov ntshav. Yog zoo li no tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm, peb thiaj tau ua tsov rog, txawm yog nej kwv nej tij, nej neeg nej tsav los peb yuav tau ua. Seem ntawd tseem tshuav nws tej tub teg tub taw uas nws tseem yuav khwv phem thiab yuav tsis pub yus ntxeev kom tau lub teb chaws no mus ua teb chaws muaj vaj huam sib luag zej tsoom los. Thaum Thoj Thawj hais li ntawd xaus xwb, peb ua koom txoos nyob rau ib koog hav zoov, peb muaj 30 tawm leej. Tus hu ua Toog Vaj thiaj sawv thiaj noog hais tias, kev vaj huam sib luag yog dab tsi? Thoj Thawj thiaj hais tias, kev vaj huam sib luag yog ib txoj kev uas kuv xav tau li cas, kuv hais rau koj ua nom ua tswv nws tsis muaj lub txim txhaum. Poj niam muaj vaj huam sib luag luaj txiv neej, txiv neej muaj vaj huam sib luag luaj poj niam. Poj niam ua nom los tau, txiv neej ua nom los tau, yog pej xeem sawv daws huab hwm thiab pom zoo. Kev ua nom tswv tsis yog kev noj roj ntxhov ntshav, kev ua nom tswv yog kev lav xaib lub teb chaws. Peb tus kas moos zaum no mas zoo no, mas peb yuav tau hlub tus neeg txom nyem, peb yuav tau hlub tus neeg muaj txiag nplua nuj. Tus neeg muaj txiag nplua nuj ua nom ua tswv los nws hlub cov txom nyem, mas thiaj nyob tau ua ke. Niaj hnub nim no nej ntsia Fab Kis coj peb cov muaj nyiaj, mas yog muaj ib rooj tshoob es cov tub pluag tuaj mus yuav tau nws tus ntxhais xwb mas nws muab cem nto ntuj plaws, yeej tsis lam pub yuav li ntawd. Muab tej vauv txom nyem ntau tsuj, nws ho yuav tau tus nyab neeg pluag los rau nws los nws muab tsim txom ntau tsuj. Nws mus yuav niam loj niam yau peb plaub tug los ua rau tej nkauj tej muam noj tshuaj tuag lawm txiv tub. Kuv yog nom, kuv xav yuav leej twg ua niam yau, kuv mus yuav kiag coj los xwb. Luag tsis nyiam los yuam kiag xwb. Tej no kev vaj huam tsis sib luag. Hnub no lawm tom ntej peb yuav tau sawv toj xub hais txog kev vaj huam sib luag, mas koj hais lus li cas los tsis txhaum, kuv hais lus li cas los tsis txhaum. Tsis tau hais tias txhaum li, tiam sis yuav tsum yog sawv daws pom zoo hais tias koj lo lus ntawd yuav tau, cov coob pom zoo ces ua mus tau, luag thiaj hu ua vaj huam sib luag na. Thoj Thawj txib rawv ib rab yaj phom thiab nqa rawv rab phom tsib teg piav yees. Kev tham lus Hmoob ib kuag, kev tham lus Nyab Laj ib kuag. Ces Thoj Thawj thiaj tias, Nkaj Neeb, koj pab txhais rau lawv, koj yog ib tug thawj thiab, kuv thiaj los txhais tej lus sib hlub nyob tom tshav rog. Thoj Thawj thiab kuv peb thiaj cob cov tub hluas no, muab cov riam phom peb ywg tau zaum no 20 tawm rab coj los qhia lawv tua phom, qhia lawv hle phom, qhia lawv nkag, qhia lawv tos kev tua neeg. Thaum raug mob lawm pab li cas, thaum sib ntaus sib tua lawm ib tug tuag kiag yuav pab li cas, khawb lub qhov ntxa cas thiaj ceev. Cob txhua yam rau 30 tug hluas no uas yog nyob ib cheeb tsam rau peb toj xeem Xais Loos ntawm no. Peb tau riam phom lawm ces peb muaj zog heev. Qhov muaj zog heev ntawd ces yog qhov nrov nrhoo ntws rov qab tuaj mus rau Caub Kheem Xais Kham, Phas Nyas Tub Liab, Phas Nyas Tub Npis, Coj Moos Txhawj Xab, cov nom tswv Hmoob nom tswv Nplog nyob rau hauv lub nroog Xeev Khuam. Thaum zoo li no lawm ces lawv hais tias Nyab Laj nce teb chaws tuaj lawm lauj, nyob rau sab Xais Loos, sab tim no mus tsis tau lawm. Tiam sis peb yeej piv lav kawg nkaus, peb yeej tsis lam tau lam ua. Poob rau lub caij uas peb tab tom tso dej liag zom zaws kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, cov uas teb ces tab tom cog nplej tag, cov nplej ntev ib dos. Ces yog zoo li no ces cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Npuam Oos thiaj nrov nrhoo ntws hais tias peb lub teb chaws ntawm no mas peb ua Nyab Laj tag lawm. Cov neej tsa nyob sab Npuam Oos lawv thiaj raug quab yuam ntawm Fab Kis thiab cov nom tswv nyob rau sab nram Xeev Khuam no. Lawv tuaj coj cov Hmoob Npuam Oos li 25 leeg. Lawv thiaj coj cov tub rog sawv daws tuaj, ces lawv tuaj txog ntawm peb lub zos Tiaj Zoov ntawm no. Lub sij hawm ntawd tav su nrig na, ces peb cov thawj neeg uas tsim txiaj es ua Nyab Laj tiag tiag mas peb tsis nyob hauv zos los, peb ntshai heev ces peb mus nyob rau hav zoov lawm xwb. Ho cov es thib hais tias lawv yeej tsis tau kam ua laj kam tiam sis lawv ua ib tug pej xeem xwb no ces cov no ces lawv mus raws kauv raws npua teb tas lawm. Ces hnub ntawd ces tshuav Xaiv Tshob, tshuav Txawj Yob Tsab. Xaiv Tshob no mas peb cov nyuam dab laug Hmoob Tsheej no, tshuav Tooj Nchai, tshuav lawv plaub tsib tug quav quav yeeb tab tom xyaum hauv yeeb tub tub nkeeg nyob hauv tsev xwb. Ces tav su nrig xwb ces cia li cov tub rog ntawd cia li tua plaub tsib phom pem hauv zos xwb ces lawv dhia daj vog los. Ces lawv los mus txog ces lawv los mus muab cov niag xyaum quav yeeb tub nkeeg es peb cov nyuag hluas peb qhuab qhuab tsis tau, kom mus ua tub rog los tsis kam ho, kom ho ua neeg zoo los tsis kam. Pab nyuag no ces nyob hauv tsev haus yeeb, pua lav tom tag ces teb niag pab haus yeeb xwb. Cov tub rog no tuaj txog ntua ces tus Fab Kis mas nws caij tug txiv nees dawb na. Ces tuaj txog ntua ces yeej tsis hais dab tsi li, muab kiag pab nyuag quav yeeb no coj los khi tsuag tsuag tag nrho xwb ntag. Ces ua rau pab nyuag quav yeeb no mag khi tas tu. Tiam sis mas lawv yeej ntes tsis tau ib tug es yog cov neeg es peb xav yuav ua phwb tham yuav ua tsov rog li. Ntes lawv pab nyuag quav yeeb muaj xya yim leej xwb ces muab lawv coj los liam thaum. Ces Fab Kis mas muab khi tag ces kom sawv daws oo dawj, sawv daws mus na. Ces Fab Kis mas oo dawj no mas ib ob paim no ces lub sij hawm ntawd los ces Xaiv Tshob mas yog ib tug neeg zoo tswv yim na, tseem ua txuj maj maj noj nqes ces muaj ib tug neej tsa Hmoob Lis paub lus Fab Kis thiaj los hais rau uas Xaiv Tshob tias, Ua cas koj ceg tawv li ceg tawv thiab nrhab ceg kus xwb ua cas? Ces peb nyuag dab Xaiv Tshob tsheej nws thiaj tias, Mob kuv lub noob qes dhau kuv mus tsis taus li. Ces ua no na, mus tsis taus ces nej thov tso kuv lauj. Ces tus neej tsa Hmoob Lis ntawd mas nws thiaj li mus hais rau tus Fab Kis tias, Tam sim no na, tus no mob mob noob qes lawm mus tsis taus yuav ua cas? Fab Kis ncaj qha los txog ntua ces Fab Kis xa ob ncaws taw rau ces ua nws sawv ceev nrooj. Fab Kis xa ob nplawg ces ua nws txawm siv sawv tsees cus les ho mus nrawm rhi nrog cov. Fab Kis nthe duj muag txig, Fab Kis twb hais lus rau tus txhais lus ntawd tias, Tus no dag xwb na, tus no tus communist na. Fab Kis caij nees ua ntej loo xwb ces muab pab yawg cab ces muab kiag yawg Xaiv Tshob ntawd tis hlua kiag rau Fab Kis ces cab puab Fab Kis ntag, rau qhov yus yog tus neeg tsis mob noob qes ces yus dag tias yus mob noob qes. Ces muab cab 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 mus txog puag pem kev ces pab niag huam huam yeeb lauj, ces yuav ntxeev los mus rau puag sab uas mus nyab ces pab niag huam huam yeeb ces tab tom tias tus neej tsa Hmoob Lis ntawd ces ho tuaj ces ho txhom tau Xaiv Tsu. Tij laug Xaiv Tsu no mas yog ib tug laus haus yeeb thiab. Yij Xaiv Tsu, yog koj xwb ces ua no na, peb mus ces yuav tsaus ntuj na, yuav mus rau mus nyab tsaus ntuj ces kuv hais no na, ib pliag ces kuv muab koj tso ces kuv tua phom saum ntuj ces koj khiav koj. Ua li ces nws Fab Kis nws tsis paub lus Hmoob na yom. Ces mus txog tom kev ces muab thaub Xaiv Tsu tso ces tua phom saum ntuj ces ub dim ib tug thiab. Txog pab tom kev ces nws Hmoob Lis thiaj tias, Ua no, nej cov neeg quav yeeb xwb tsis tsim txiaj ces ua no na, ib txhom cov hluas mus xwb xav. Ces ib pliag no ces uas Xaiv Tshob na, kuv los muab riam hlais hlua ces nej kav tsij khiav xwb na, kuv hlais hlua tsawg tus ces khiav xwb na. Ces thiaj los muab cov neeg laus haus yeeb ntawd hlais hlua. Ces muab Ntxoov Xeeb Xyooj hlais hlua thiab, muab Xaiv Tshob hlais hlua thiab, cov ib nyuag laus zog na yom. Los ob peb tug ntawd ces tus Hmoob Lis muab hlais hlua ces lawv tso tes plaub khiav ces tua phom rau saum ntuj ces pig pig pag pag xwb ces pab yawg dim tas. Ces coj lawv tsib leeg tuaj ces mus tshwm rau puag tom uas Moos Nyab ces kaj ntug hnub tshiab ces thiaj li muab Txawj Yob thiab, muab Tooj Nchai thiab, muab lawv ib co ces muab cab coj tuaj kaw rau hauv xeev. Ces yog zoo li no ces peb los txog lauj, cov niag mus raws kauv raws npua teb los txog ces los txog ces hu yuv vaj tse nqha nrig ho poj niam me nyuam quaj zom zaws tias Fab Kis muab cab tib ntwg lawm xwb, khi tib txoj hlua ces ua tib ntwg ces Fab Kis muab cab pais tag. Ces poj niam me nyuam quaj vig vwg xwb. Ces lawv thiaj li mam nce tuaj rau tom zej zag ces lawv thiaj mam tuaj qhia peb tias, O, nej tsim nyog lawm, Fab Kis tuaj txog tom zos na. Mas Fab Kis tuaj muab lawv ntes tas muaj xya yim leej lawm. Ces tsis paub lauj, hmo no tsaus ntuj thiab ces xyov yuav ua li cas lauj. Ces ua cas tag kis kaj ntug txoog xwb, Xaiv Tsob los dhia los tshwm, ib pliag xwb Xaiv Tsu los dhia los tshwm. No ces lawv cov laus ob peb leeg ces lawv dhia los tshwm tag. Peb mus txog tom kev ces tus dab laug Hmoob Lis muab peb tso peb thiaj dim xwb, ces lawv tua phom pig pag saum ntuj ces peb dim rov qab los. Ces tab tom thaj thawm los nyob ntawd ces thaj thawm thiaj tias, Tus Hmoob Lis ntawd hu li cas? Thiaj qhia npe tag ces tus thaj thawm muab sau sau npe tas, Tus no tus hlub nej kawg nkaus li na. Yog nej cov neeg laus quav yeeb li nej yog coj nej mus thiab ces kawg nej tuag xwb. Yog zoo no nws yog ib tug neeg zoo, peb yuav tshwb rau peb lub xub ntiag hais tias tau pab nej lawm no. Ces thiaj li los hais rau cov tub rog sawv daws tias, Ne, nej hais li puas yog li kuv hais? Peb cov neeg Nplog mas yeej tsis xav muaj leej twg ua Fab Kis qhev li na. Thaum no mas tab tom ua rau Nyab Laj muaj ib lub tswv yim rov qab los hais dua. Cov laus no na, peb cov neeg Nplog muab tso tag, Yog tso kom tas ces yuav muab peb cov neeg Nplog tua thiab lawm. No ces yog zoo li no ces thiaj tsis tso. Tsis tso ces tsam no ces thiaj li coj cov hluas ntawd los tsis ua li cas. Tseem coj lawv tsib leeg hluas coj mus kaw rau nram xeev los tsis ua cas na. Qhov no yog ib qho qhia txog hais tias peb yuav tsum tau tawv, txhob xyaum quav yeeb, txhob xyaum tub nkeeg. Peb cov tub rog nej puas hnov, tshuav peb 30 leej ntawm no mas tsis pub haus yeeb na, tsis pub tawm los nyiaj nyob hauv zej hauv zos li. Tawm ces tsuas tawm, hnub no 30 leej no mus ua tus no thaj teb tag ces tsum ib co zov nyas. Tag kis mas ib co mus ua tus no thaj teb no zov nyas xwb. Ib co zov nyas ib co ua teb xwb mas thiaj tau na. Mas txuas mus tom ntej txij hnub li cov nom tswv no tuaj ua phem li no lawm mas kuv yuav qhia nej na, mas peb yuav cuab ntsha, mas lo lus Nplog tias cuab khum khuam. Ces Thoj Thees muab tham rau sawv daws mloog tag nrho. Ces tsis ua cas, lawv txawm txhom tau lawm los yeej zoo li no. Peb nyob teb chaws Nyab Laj los yeej txhom ib yam, tab sis txhom tau cov niag quav yeeb xwb, tseem txhom tsis tau peb cov yuav ua tsov ua rog li no. Kev ua tsov rog ces yeej zoo li no, tha ma das xwb na. Thaum Thoj Thees hais li no xaus tag, ces Thoj Thees thiaj hais tias, Piv Lav na, yog lawv nug nej hais tias nej puas pom Nyab Laj ces nej tias nej tsis tau pom Nyab Laj li. Ua li puas muaj Nyab Laj tuaj, nej hais tias tsis muaj li. Ua li nej puas pom Ix Laj Khov Mus Nib, nej tias nej tsis pom li. Ua nej puas kheev paub tias muaj Nyab Laj, nej hais tias nej tsis paub li. Nej tsis tau hnov tsis tau pom rau ib zaug li na. Nej txhob qhia os, Fab Kis mas yog nej qhia tag ces muab nej tua kiag ces mam tuaj nrhiav peb xwb na. Ces Thoj Thees tseem muab cov lus coj los hais rau cov pej xeem sawv daws tag thiab ces haj yam ua cov pej xeem ntshai. Txoj kev ua tsov ua rog nyob lub kees ntawd ces yus kam nplas tseem tsawg tsawg ces luag tuaj ua li cas los ua tau lawm yom. No ces qhov uas peb mus tua Fab Kis tim kev ces Fab Kis yog tuaj ntes tau peb ib co ces hnub no yog ntes tau pab quav yeeb thiab cov niag laus no. Ces yog li no ces qhov no yog ib qho uas luag hais tias peb lub teb chaws pib kub ntxhov sawv ua tsov ua rog lawm ntag. Ces thaum zoo li no lauj, Thoj Thees thiaj hais tias kom tag cov tub rog sawv daws so, kaj ntug tag kis mas peb yuav rov qab mus hauj lwm os. Riam phom tseem tsis tau txhua mas peb yuav tuaj mus tom kev rau sab Khuam Nyo, Npaj Oob no no, tua ib teem ntxiv mas kom peb tau riam tau phom kom txhua tes tso. Rau qhov tias yog peb yuav mus kwv phom puag teb chaws Nyab Laj tuaj mas deb dhau. Ces peb raws li lawv xaim lais ngas tuaj hais rau peb paub mas cov Fab Kis tseem yuav tuaj mus sau se rau sab Thawj Peev, Pham Khaum, Nab Vas, mus rau sab puab rau ciam teb Noom Hej Nyab Laj no, cov Fab Kis yuav tuaj mus nqa se ces txhua xyoo mas yuav tsum tuaj mus nqa se ces peb yuav tau mus lawm sab nram no na. Yog peb mus txog mus phaj, yog hais tias Fab Kis tuaj nqa se tag lawm no ces peb yuav tau mus rau sab Thawj Peev na no, ces peb mus thiaj li tau ntsib Fab Kis thiaj tau nrog Fab Kis sib ntaus sib tua. Ces peb mas thaum Fab Kis tuaj mus mas zaum no peb tsis tua lawm na, peb tua thaum Fab Kis tau nyiaj rov qab los xwb os. Es tuaj mus sau ntawm cov toj xeem tag ces rov qab los xwb. Ces peb mam tua, peb tua thaum no mas peb thiaj tau nyiaj tau txiaj thiab thiaj tau riam tau phom. Lawv tau nra ev hnyav lawm ces lawv tsis pom qab ua li cas na. No ces yog zoo li no ces peb so hnub ntawd ib hnub ib hmo kaj ntug hnub tshiab, ces Thoj Thaws thiaj tias hau ncuav txaus puab na, mus muab peb cov qaib uas peb yug tuaj nyob hauv xam nav no coj los tua kib ib co ces muab hau, muab qhwv rau cov ncuav txaus puab ces hau na. Ib leeg mas tsum nqa cov ncuav txaus puab luaj nkaus li plab hlaub no mas kom tsib lub na. Nog nej cov nra kom zoo zoo, peb yuav tawm tshav rog, mas peb yuav mus rau sab xam no Thawj Peev na. Ces sawv daws thiaj li npaj, sawv daws npaj ces thiaj li tua qaib tua npua, Cov nyuag nyuam npua muaj ob cheej peb cheej ces tua ces muab cov nqaij rog coj los kib, muab cov nqaij ntshiv hlais zoo ces muab tso rau hauv plawv nruab nrab daim nplooj taws cov ntxuam puab ces thiaj rau ntsev rau ces muab haus. Haus tau zoo zoo lauj no, siav siav lauj, muab cub siav siav lauj no ces mam los ntim nra ces Thoj Thawm thiaj hais no, peb mus tsis tas lawm, peb mus tsis tas os, kuv tsuas yuav li 12 leeg nrog kuv xwb na. Vim li cas thiaj tias yuav 12 leeg xwb? Yuav cia ib co zov xa nav ntawm no tsam xiam lav na. Ces Fab Kis tuaj, Fab Kis tuaj hlawv mov, Fab Kis tuaj ntaus tuaj tua zej zog, mas muaj yeem kheeb kheem na. Kuv yuav coj Nkaj Neeb Txooj Neeb nrog kuv peb mus, tiam sis nyob rau qhov ntawm no mas yuav tseg Soob Ntxawm, yuav tseg Nyiaj Huam Tsheej, nej yuav tsum khov kho zov peb lub xam nav no, hav xam tej zaub tej mov uas peb mus sau tau niam txiv laj mej pej xeem, ib leeg ib nyuag co ib leeg ib nyuag kawg tuaj tso rau qhov no na, mas peb thiaj tau noj thiaj tau ua hauj lwm. Ho kev sib pab ua qoob ua loo ces lub caij no tsis ua qoob ua loo lawm. Ntuj nag twb yuav nqis li no lawm ces cia peb mus ua ib ntsug rog seb puas tau ntsis phom ntxiv tso. Thaum no ces peb ces kwv riam kwv phom zom zaws ntag. Ces thaum no kuv yog tus huam nab ces kuv tau rab phom tij tua cov mos txwv loj loj tas soom ntsia tom sab tav tuaj. Mus peb mus ntag na. Ces peb thiaj li tuaj ntawm zos Xais Loos. Tuaj mus ces Nyab Laj coj peb ces tsoo hav zoov li tsoo hav zoov xwb lauj. Peb tuaj mus mas peb maub tuaj lawm xwb. Peb tuaj tau ib hnub thiab ib hmos, peb thiaj tuaj txog rau ntawm ntug phaj ntawd. Zaj ntawd mas yeej tseem yog neeg ua Fab Kis tog nkaus xwb na. Ces lub teb chaws Moos Phaj no mas muaj ib tug toj xeem Kham Phees no mas nyaum heev thiab os. Ces peb yeej muaj qhov ntshai tias zaj Moos Phaj no mus rau pem Npaj Kob Npab Kas mas yog toj xeem Kham Phees coj cov toj xeem Nplog no mas, tus no muaj ib pab thaj ham thiab na. Ho sab mus rau uas Npuas Ôn, mus rau sab Npab Kas pem no mas tseem ho muaj ib yawg hu ua Nais Koos Vam Neeb thiab, tseem muaj yawg Ntsuab Rwg thiab no. Ces yawg Ntsuab Rwg mas thaum ntawd mas nais loib lawm thiab os. Ces Ntsuab Rwg mas yog peb cov niam kwv tij Hmoob Vaj thiab no, tab sis lawv yog cov Hmoob Ntsuab no. Ces yog zaj kev no mas hla mas tau xyuam xim na no ces peb tuaj txog rau ntawd ces kaj ntug. Ces Thoj Thawm thiaj tias thau ncua ntxuam npuab los noj na, noj mov kom tsau, kaj ntug lawm ces tau so, peb thiaj tuaj nkaum rau cov niag ntug hav zoov ntawm Moos Phaj ntawd. Peb nkaum ntawd ib hnub pw txaus txaus, ces hnub qaij nrus peb thiaj hla txoj kev tsheb ntawd. Mas thaum ntawd mas Nyab Laj coj peb hla txoj kev tsheb mas tsis yog tias ua hneev taw mus li no los, yuav tsum yog tias thaub qab taug kev xwb na. Ces sawv daws thaub qab ces hla kev tag ces mus li tsib rau lub qua tsev ces mam tig hneev taw ces mam lawm. Ces peb thiaj li tuaj mus pom ib tug yawg Nplog nyob puag pem hauv liaj, ces thiaj cia Toog Vaj tias koj mus noog tus Nplog no seb Fab Kis puas tau tuaj sau se. Ces thiaj txib rab riam ces thiaj nqis mus tias, o, niag yawg Nplog ntawd tseem tab tom da da dej yuav tsaus ntuj ntawm lub pas dej ces thiaj tso Toog Vaj mus nrog niag yawg Nplog tham, o, txiv os, koj tuaj ua liaj no thiab los? Thaub Nplog thiaj ntsia dheev pom, u, yog ib tug tub hluas Hmoob sav no ces thiaj nrog niag Nplog tham ces Toog Vaj thiaj nug hais tias, ua kuv nug koj saib txiv, nej lub teb chaws Moos Phaj no Fab Kis puas tau tuaj sau se, puas tau tuaj nqa se ntawm toj xeem Kham Phees lawm, koj puas paub? Ub, cas me nyuam koj ho nug li koj? A, kuv lam nug xwb, rau qhov hais tias kuv xav paub hais tias peb cov neeg tsis muaj nyiaj them ne ua li lawv puas tsim txom muaj tus twg thiab tus twg ub coob os. Tiam sis mas kuj yog luab nqi them rau lwm xyoo, muaj coob kawg lawv twb tuaj nqa nyiaj tag lawm. Tab sis tam txiv paub mas tshuav nyob rau sab Xa Noib mas lawv tseem yuav tuaj mus nqa no na, mas zoo nkaus li yog ob peb hnub no tuaj mus nqa ntag no, rau qhov txiv ib tug dab laug mas nrog tus toj xeem Nplog nyob Xam Noib no ua phooj ywg ua kwv tij ces nyuam qhuav mus nrad los. Ces tias peb teb chaws no Fab Kis puas tuaj tuaj nqa se ces tseem sib tham ces tseem qhia hais tias tsis ntev no Fab Kis tuaj nqa se lauj. Ces kuj sib sib tham li thiab mas txiv kuj tsis paub thiab, ua cas koj ho noog txog li ntawd? Lam noog xwb txiv, yuav mus ua si lawm Xam Noib tsam ib pliag taug txoj kev lav no mus rau nrad ces ho mus txog nrad ces ho raug Fab Kis tuaj sau se tsam ho ntsib Fab Kis, Fab Kis ho rau txim. Tseem nrog yawg Nplog tham tham tas, yawg Nplog tseem muab lub tshob ces tau ib qho dej cev rau Toog Vaj, ces Toog Vaj tseem haus tag ces Toog tseem tig rov qab los. Ces nce los rau saum peb no thiaj tias, thiaj los qhia tag rau Thoj Thaws thiab kuv hais tias Fab Kis tseem tsis tau sau se no lauj, nram uas Xam Noib na, Fab Kis tsis tau tuaj nqa se li no ces yog zoo no ces peb yuav tau mus lawm ntag. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, kuv tham ntu xya los txog qhov no xwb, es peb mam ho mloog mus rau ntu tom ntej na.